dalam. Lakoni wae. Dilakoni. Sepetan. Iki lakoni 160. Manual lho. Review. Wah, kelas. Oke, go. Ini ya, Bro. Enggak mungkin kalau ambil. Ambil. Ya, 160. Yuk. Langsung tes ya. Langsung tes. 160A. Waduh, dua ini kerjanya. Mas petan. Ya, bagusan dipulin ya. Wah, baru. Dapat topeng las stick pekat dagang sama sikat. Oke. Ya, bagusan dipulin ya. Wah, baru. Dapat topeng las stick pekat dagang sama sikat. Oke, langsung tes, coba. Pas lock Tempet. oh langsung Dicoba. 14. Oke, langsung coba. Wah, muter. Min plus plus Besar kayak sepetan biasa ya. Dua. Ini apanya ya? Hasilnya
matang sempurna. Matang sempurna. Tes dalam pun mantul lakoni 160 ampere. Cocok buat ngelas standar. Oke, sekian, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe.